Uthi-ke uMateyu 28, hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga, enibafumeneyo nibafundise, nibabhaptize, nibafundise zonke izinto ebendiniyalele zona. Amen. Hallelujah. Now eyona nto edala uba ndike ndibuyele kule ndawo kungoba ndiyayibona uba uYesu uyithetha ngenjongo laa nto yoba abafumanekileyo mabafundiswe. Haleluya. Akho nto ibaluleke njengemfundiso. Once umzalwane wabhudakala ekufundisekeni, haleluya, iba khona ingxaki. Anganalo ulwazi lona, but nxa ethe akafundiseka wabhudeka emfundisweni, iba khona ingxaki ebudeni bendlela. Malibonge igama lenkosi. Umbone nje lo mzalwane uba yona ilwazi unalo, information unayo, kodwa uyabonakala uba akafundisekanga. That is why uthi uYesu ke ngoku enibafumeneyo nihlale nabo phansi nibafundise. Kuthiwani na ukwenza, kuthiwani na ukuthetha, kuthiwani nokuhlala nabantu, kuthiwani nokuphila kule ndlela. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Now kuyenzeka kukhona abantu uve kuthiwa ubani hayi uRuth. Omnye kuthiwa uRuth nje ngoba ethetha inyani. Omnye uboma inyani la kayithetha, but indlela la kayithetha ngayo uboma ukhona ubukrwada apha. Malibonke igama lenkosi. Now kudingeka engokuba sifundiseke. Inyani umdla umuntu ehleli phansi, but uboma indlela kayibeka ngayo ibekwa ngumuntu ofundisekileyo. Malibonke igama lenkosi. Hambani ke niyokuzenza inhlanga abafundi inhlanga zonke, nihlale nabo phansi nibafundise. Benthetha kwenye Friday mama uvelelo siyangaphe onosikhapha namama kula Friday 29 siyekaphe thukayi abaxela ngosisiyoliso. Haleluya. Senami ndikwamle ndibana ndimxela ngethukayi lo. Amen. Haleluya. Bengicela umhlobo wami uNtanjana, ndintanjana masambe endoda sibheke ethukayi, Dlamini masibheke ethukayi. Haleluya. So sabe siphana ke nokusisho lethi sizawumemezela usirala kaqedwa, sabe sitsho kona nge29. Malibonke igama lenkosi. Hambani ke niyokuzenza abafundi inhlanga zonke kukho ixesha lapho kona kuzawuhlalwa phansi ufundisa umuntu aba uhamba kanjani, uphila kanjani, uhlala kanjani, uthetha kanjani. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Now imfundiso ke bazalwane ibaluleke kakhulu, sometimes siye siphose sivangele kodwa ibalulekile le yokufundiswa. Malibonke igama lenkosi. Xa ufundiswayo ke awufundiswa into ofuna ukuyiva, ufundiswa into uThixo akayifunayo. Awuzufundiswa le nto ufuna ukuyiva, ufundiswa le nto uThixo afuna uyenze. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Masiyeke ngizoyivala kule ndawo xa sendigqibelayo. Masiyeke bazalwane phaa kuMateyu haleluya 26 sifunde uverse number 20. Amen. Kwenzela uba sithandaze, kwenzela uba siqonde lapha ekwambeni kwethixo sayoyivala kule endiqale kuyo. Amen. Funda ke mem. Verse number 20. Benginesihloko uYesu nabafundi bakhe batya iPasika. uYesu nabafundi bakhe batya ntoni? Batya iPasika. Hlelwe phansi kudliwa iPasika kumandi. uYesu eyona nto ebaleka abafundi bakhe uba wenzela ukuthi make sure kuthi noma kuyenzeka selixesha lakhe lokuhamba kuyahlukwana, kodwa ahambe noko sebeqonda kakuhle. Malibonke igama lenkosi. Badla iPasika ke apha ke ngoku. Thetha amazwi Yesu. Verse number 20. Kwakuhlwa ke uYesu waya kuhlala etafileni enabafundi bakhe abali12. Yes. Xa babesitya uYesu wathi, ndithi kuni inene omnye kuni uya kundixhatsha. Omnye kuni uya kuthini? Uhleli nabo boyi-12. Bakhona bonke abafundi bakhe. Khona bayi-12 uthi omnye kuni
omnye phakathi kwenu uzawunqatsha. Unqatsha ukuthini ke inani ukubetray. Ngoba mhlawumbe ligama elafike nentsokothe. Unqatsha. Ubani undinqatshile. Undibetray, undenzela into khange ndithi, undijikele. Malibonke igama lenkosi. Njengoba sihamba ngolhlobo nani kodwa omnye phakathi kwenu uyawuthini na? Uyawundinqatha. Nantso ke bazali into endifuna, indawo endifuna ukuya kuyo ke mntanam. Bani ke lentombi yamehlo, bani igama lakho wani mntanam? Omhle ukomnye ngingamboni nje namhlanje. Amen. Haleluya. Ogada abantwana. Amen. Haleluya. Uthi ke ngokuYesu omnye akathi Petro uzawundinqatha. Akatsho njalo. Akathi Judas uzawundinqatha. Akabizi ngagama kodwa uthi omnye phakathi kwenu. Nantsi ke indawo endiya kuyo ke msoswana. Izwi likaThixo. uYesu weze emhlabeni kusazeke ukuba kufuneke efile ukuze thina singabi nazono igazi lakhe. Malibonke igama lenkosi. Leli lizwi kwaufuneke lizalisekile uYesu afe. Kodwa yayingaso showcase yokuba lento izakwenzeka ngoJudas. Malibonke igama lenkosi. Now apho ndiyakhona mama uvelelo, izwi likaThixo malizaliseke ngempilo yakho ungumzalwane. Kodwa lingazaliseki ngendlela engasuyiyo. Malibonke igama lenkosi. Kwaufuneke lizaliseke ilizwi likaThixo uYesu efike, kodwa kwabonakala ukuba ukhona ozawungenwa nguSathane ukuze kuzaliseke le vesi. Now kudingeka ngela xesha ubani nobani kwakufuneka ubani nobani azigade yokuba ingazenzeki ngami lento. Haleluya. Haleluya. Sisinothi izwi lenkosi lirekode into ezinintsi kakhulu sisiwami exeliwa bezwi lenkosi ezizakwenzeka. Now wena kungumntwana kaThixo kufuneka ube careful uthi mayenzeke izwi leThixo ngami but lingenzeki ngento erongo. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Omnye phakathi kwenu uzandinqatha. Izakwenzeka lonto le, izakwenziwa ngomnye phakathi kuthi uYesu. Funda mem sivele vesi sizawudlula sebezinye indawo. 20. Kwakuhlwa ke uYesu waya kuhlala etafuleni enabafundi bakhe abali-12. Yes. Xa babesitya uYesu wathi, ndithi kuni inene omnye kuni uya kundinqatha. Yes. Baza ke baba buhlungu besithi kunye nabanye, ngaba iya kuba ndim nankosi. Awubuhlungu bani inkosi ingathetha ngohlobo ngathi ingabe ngenziwa ndim loo nto le ndijiyela inkosi. Wonke noJudas naye wayeqonda uba mani mna yenzeke ngam loo nto leyo. Nophetha uthi no, nothi mna akekho nomnye wayethi asozekwe, kodwa into eyabetha uJudas waphila careless. Malibonke seke vi omnye phakathi uqhubeleka mama qhubeka nale business ubhaliswe kusezoba nzima lapho khona ubani kufuneka ame kwiposition. That is why kubalulekile ubani ahlale emfundisweni. Zinto ezitho zasenzeka kanti kufike la xesha lihlele nguMateyu 24 verse number 10 lilo eli. Funda mama. Uya kuvela abashumayeli abaxokayo. Kuvela abantu abaxokayo. Balahlekisa abantu abantu. Badukisa inkitha yabantu. Bavele benemali. Bavele bekwazi ukuthenga isystem ezistrong. Bavele njengoba sisokola lendawo yokukhonzela thina kube nzima. Bavele bekwazi ukuthenga umhlaba omkhulu. Bavele baqoke emveni kokuba bagqwetha izwi. Into ezokwenzeka leyo. Futhi nawe vele ubone nje uba yema ukuthi ngisadonsa nzima. Ayikho nto ezinathe yona nyaniso. Abeligqwetha ilizwe lithi. Belo xesha uzawubakhona njengobafundi abaxokayo. Bakhona abashumayeli abaxokayo njengangoku. Bazalwane izibhalo zizawuzaliseka but be careful. Lingazaliseki izwi ngendlela erongo ngawe. Uthi because uthi hayi sathethi loo nto leyo.
bazalwane, into sasiyithetha sasidukisa abantu sithi ukwazi kuyakhotshiphwa ngoku. Kaloku igama lenkosi. Umzalwane uyabona ilaphela imhlophe alilingcolise elinye ilaphela imhlophe. Ngelo xesha kuzawuvuka abashumayeli abaxokayo. Likhona njengabo bayibona noma ungajikela phi ungena ku-TikTok uyashuyelwa, ujikela le-drive uyashuyelwa, but be careful into zivayo ngendlebe yakho. Uzawuvuka abantu abaxokayo bawurhoxa abaninzi bayirhoxela ukholweni. Batshintshe bantshantshane bazonda bawuhlala njani lokho bawuhlala. Yabona ngokusebenza amaKristu akavani njengangoku bonke basindisiwe but abafani. Yabona sawuhlala kanjani ezulwini nxa singafani. Ezulu esekezela ngosihloliswa nelisetyenziswa utata Mayongo xa bengavani bazawuhlala kanjani mina? Yakho akwenzele phaya ayikho le menzele ezakho hayi bo yeyasidlala kuselizulu. Abaninzi bawurhoxa funda mamaqhubeleko. Ububi buya kwanda kangangokuba luphole uthando lwabaninzi. Lawanda ububi luphole uthando kwabaninzi ithi mpo. Yonke izinto esezenzeka ezo kwanje ububi. Ubone uba Nkosi yami ububi ngokubuya ukuthi unyuka ngamandla ngoku buya konyuka ngamandla ububi ngokubantu kuyapho hayi kuzaliseke izwi laThixo ivesi nevesi erekhodi yinto ezakwenzeka leyo bazalwane. That's why funeke sizazi ezinto siziqonde kakuhle zingathi nxa zisenzeka sothunga uba hayi asiyazi hayi siyahlaseleka kwenzeka kuzaliseke izwi. Be careful ke wena lingazaliseki ngawe ngendlela engayiyo. Ke lowo uzingisa kude kube sekupheleni wosindiswa. Lowo uzingisa kude uthini bazalwane? Yawuthini na? Hayi swani madoda. Khona abantu kwezomeko zinjalo. Sebehoxa abaninzi. Beyijiyela inyaniso bake bayithetha. Bezonda abantu abakholwayo. Betshintshiswe begwethe befuna ukwenza libe yilento bayifunayo kodwa bazikise enyanisweni. Haleluya. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Ixesha lisazabanzima sisiyothini. Kodwa abantu abazawuncedakala ngabantu abazabegcweliswa. Ngabantu azabe befundisekile bekhonza uba esi sivunguvungu anikwazi ukubuyela emva. Kuleli into ingasalala kule anabasabuyele emva. Ngihleli pha endlini abantu abamngoku ndisebenzisa ngitsho kuba yandihleka ndithi Nkosi yami ndingaphinde ndiyasuka kephi kuYesu. Ngoba umandi kunje. Hayi ngoba izinto zikwendlela zikhona. Siyasilinga siyasithuthisa mngebe sitsho ngapha nangapha kodwa iqondo noNkosi yami ndingasuka ngephi nxa ndisuka kuKristu. Alibonge igama lenkosi. Ngelo xesha lewawuthi abaninzi bayijile. Ongivulisa umuntu bese sake sayishumayela imfishi. Sake sayishumayela imfishi. Uyayithile imfishi yakho tata. Uyazi sasishumayela imfishi. Sisilahlekisa abantu. Besithi umsisi Holy Spirit isincede. 1994 tata. Haleluya. 1994 mfana wami sikhonza ngapha eLiboti. Basikhonzele ehholo elalikhulu kakhulu. Ukusisa nami libalanise nepicture yakhe nangoku besisi lowo. Haleluya. Wayethi uyathetha wayinelizwe elikhulu wayethi uyathetha ngithi Nkosi yami. Engathi umuntu wasezulwini. Haleluya. Uthethetha ngo-2020 ngomtshato besikuwo ngo-2020 uthi sasingashumayeli isolo sasisilungisa kulaa minyaka. Yabe inkomo unyanisile kodwa ngoku. Haleluya. Uthi sangahlekisa abantu sithi awunqintswa bhukwe aku-20 uthi yinto yakwenzani leyo. Ngabe ndibone enqika uthayithi nedolobhini ngathi walima malibonge igama lenkosi. Uzawuvuka abantu abazawulahlekisa abantu abazawuqoka bajiyela inyani abake bayithetha.
Uyibonaphi ilapho igugisa umntu? Ilaphi langagugisa abantu? Hayi ngiyazigugisa, hayi ngiyaguga ngoku. Kukothandana. Ngalibonke igama lenkosi. Kuzawuvuka abantu abazawulahlekisa abantu abaninzi. Kodwa abazawusurvive mgebe, abazawusurvive mfoko amagqaba xa kuvuka istorm. Ngabantu abahlele emfundisweni. Ngabantu abahlele enyanisweni Yesu. Baqonde kakuhle sisinothi lelo xesha eli ngoku elifikileyo. Nokujikela kwenyaniso. Haleluya. Kodwa umhlabelelo uthi ivangeli. Elakudala elasikhulula Esoneli ivangeli elakudala elasikhulula esoneli ilo bazalwa uzibuze ixesha uba ele lanamhlanje lenzani ivangeli ebantwini. Abantu baye baba ngamahlazo esithi basindisile, kodwa ivangeli ladala lilo bazalwane, nothi le mfihlo eshunyayelwa namhlanje. Kodwa bawusurvive nabahleli emfundisweni, ngoba wangabikho emfundisweni wabantu wabhudana nemfundiso uzawukhuphiselwa zizinto zalo mhlaba. Qhubezela mama sesiyathanda. Verse 14. Yes. Ezindaba zimnandi zolawulo lukaThixo ziya kushunyayelwa kulo lonke ihlabathi, zibe bubungqina kuzo zonke iintlanga, size ke sifike isiphelo. Bona abantu abasishumayela kunzima. Ayibonke igama lenkosi. Kuthiwa kunzima ukubona ngalokho, kodwa sifohle siye phambili. Ngoba lesiyasazi lesihamba naye, siqonda lesihamba naye. Ayibonke igama lenkosi. Umfana besindiswa phambi sindiswe usuku lokuqala emvuselelweni ebedlaleni. Usuku lokuqala basindiswe edakwe emanzi. Basindiswe edakwe emanzi waze kwagijima waze ngaphambili wathola umtshayizana. Awungeni Yesu. Hayi, uthi malume andiyazi manje useGoli ufike awutshele ngayike. Ngoba ufike eGoli uthi nendikhangela kodwa ngase ndifumane indawo nokwenza kwazi uba ndive laa nto ndive niyithetha. Yabonga igama lenkosi. Ngoba xa ungene lakhaliswe. Namfana ebenxila kodwa ithe uye ngalamini ugqibele ngalamini unxila ngamini wayifika kwenkosi. Yathi ayophela imvuselelo. Ebefika qala enkonzweni entebeni ikivule ngokwakhe. Malibonke igama lenkosi. Sizawushunyayela indaba ezibukhulu kunjalo sisi wami. Malibonke igama lenkosi. Sebeyijikela abanye inyaniso bethi ayikho into eliyishumayelayo ebonakalayo. Niciba kutheni kungaze kube nje kodwa zizawushunyayelwa. Haleluya. Haleluya. Nathi ke bazalwane bami yakhona. Ungavumi umzalwane wami izwi likaThixo lizaliseke ngawe, lizaliseke ngeqiniso. Malizaliseke izwi lenkosi, lizaliseke ngento. Lithi izwi lenkosi ngelo xesha uzawulahleka kulahleke nabendlu. Baduke tu. Yibe sendingekho mhlawumbe sendihlayile eGoli wabasilahlekisa umonakalo. Into esesifundisa umonakalo. Njani ke bazalwane nxa nicinga nje nini, nxa nicinga mafana uba into ezawunceda ntoni leyo. Into kodwa kulahlwa nje abantu. Ngiyabonga igama lenkosi. Libile ke izinto ngiyazidibana ingcwele ngoba mna ngikuthixo. Bathi bezawufaka abantu bazalwane ezweni. Haleluya. Ngabe sifunde imatriki nale vesi ngihlayeleka ngathi ngoba umzalwane sangile ekhaya. Masifunde imatriki 6 ke sifuna nje levesi ngoba umzalwane. Njengoba ndithethayo nje iyakeka ezi uba umzalwane into enzima kakhulu. Sunday ayicanga Matthew number 6
Siza